Thank you.
Thank you.
өз салтанатлы тойханалардың бірі салтанат сарайының толы дастархан атрапларына мұрат етеміз. Себебі бүгін міне аспанымыздың ашықтығы, халқымыздың тыныштығы, тойларымыз тойларға, байрамдарымыз байрамдарға ұласып отырған бір байыпта Қарақалпақтың тарихында ең үлкен бес қала болатын болса, соның біреуі Шымбай қаласында. Мінекей Кегейлі қаласынан, Кегейлі районынан не өзінің абырайына ие үлкен шаңырақ, Өтеновтар шаңырағында бүгін ғажайып той басталды. Яғни айтқанда, құрметті Надыр ағамызбенен біргелікте Клара апамыздың ақлық баласы Қонысбек деген баламыз бүгін міне 5 жасқа толып, қолдары тазаланып, мұсылман болып міне сүннет тойлары басталып жатыр. Һәм неге оң болсын. Ал олай болса тойға келген ағайындар, біз көп күттірмейік те тойымыздың қаһарманы, яғни айтқанда сүннет баламыз Қонысбек баламызды бір ішкерлетіп алайық, әне одан кейін тойымызды һәммеге ашық деп жария қыламыз ағайындар. Oh,
Тойлары және мүрмәтігі құлы болсын. Хәмеге құлай той тілеймен, семьясына ауыз бірлік ұрғызларында табыз, құдайым заманның тұншылығын беріп, денсаулықлары бекін болып, құлай тойда жүре берейін, тойлар және мүрмәтігі құлы болсын, құда-құда байлар, ауа, құдайым бірге аман көре берген құлар жақты күлдерді. Аумин аға, айтқаныңыз келсін. Абдуалияға, ассаламу алейкум, аға, қош келіпсіз. Мына бала, сіздің де балаңыз. Бүгінгі баламызға бір жақсы аталық тілек сөздеріңізді естейік. Міне, дана халқымыз айтады ғой, қыз өсіріп қыз берген, айналдық құда сіздер білмейді. Мінеке, қыз перзенті, перзентіңізді ұсы шаңырақта. Құрметті қонақтар, бүгін міне, әділ құдамыз бен құдада құдағайымыздың ақылығын тойына келіп отырмыз, әм өзге. Ресімден рахмет айтамын, тойлар тойларға асын, еліміздің барлық сұрағы беріліп атқан тойлардың бұны балалары, балалары бақытлы болсын, өздеріне ойлы болсын, өздеріне азасын, тойлар тойларға асын, еліміз парақасылық, қалқымыз аманы, аспанымыз ашық, астырғанымыз тұрғы, тойларымыз көп болсын елімізде, әмірізі келен денсаулық, қалашаласы аманы, той бөлім, не сейлесін әмірісі. Некесін қиған, некесін кескен тойлар, тойлау әмеңізге несіп етсін. Ал енді қолыспек отыр орында. Отыр болып. Арқадан самалың есті ме? Ама. Бойларың сенің өсті ме? Ама. Тойыңа әме құтылы болсын десті ме? Ама. Бұрашаған жылатып қойып, насыпайыңды кесті ме? Ама. Әктен кестіресең бе? Ха, яқтық қалай. Болды енді құтылмын. Енді,
баламызға келген ағайындарға ассаламу алейкум қонақтарым, қош келіпсіздер, бір жақсы тілегімізді айтын. Одан кейін апамыз Клара апаның тілегін естімен, одан кейін тойды ашық деп жария қыламын. Мархабат. Отыр қиын ойында. Ассаламу алейкум, құрметті тойымыз қонақтары. Қош келіпсіз. Мен күніне жақсылық, жақсылық тілейтінмін. Бәрі өздеріңізге, хәліңізге қадай білемін. Баламыздың денсаулығы барын құл болсын. Сондай ата-ананың 5%-ын біреуі 10 бала берсін. Көрсек, сондай жақсылық тойларда көрсек. Оған да рахмет қасын деген дейміз. Рахмет сонымен бірлермегіміз Салтанат Сарай. Неге ресторанның қызметкерлеріне орнына да рахмет айтамын. Һәм мен осы сөзді тойларда барам. Әйді, отырыңыз, отырыңыз. Сөйтпесіз деген. Шапалақ қошеметтеріңіз қосына қайды. Отыр болақ, отыр. Азғантайға дейді. Енді міне, апасының баласы дейді ғой. Міне, біздің Толысбек баламыздың апасы. Яғни айтқанда, міне, ана Клара апамыз бүгінгі баласы осындай бір қуанбатқан кезде Клара апамыз қалай қуанбайды. Мінекей бір жүректері елжіреп тұрған аналарымыздың қатарында Клара апам оң болсын. Бұл баламыздың мынау жаңа жасты күн айтты. Бірінші той, хақиқаттанан сүннет той, тойдың басы елі бұл бала қалай қуандырады. Мектепке барады, бақ тойлары. Мінекей жоғары оқу орындарына түседі. Құда қалесе қандай қуанышы болса бір қуаны жүре берген істер. Қандай бір жақсы тілек сөзіңізді естейік мен. Үлкен зиялылардың ойлы өскен елі, топырағы тебері, қасиетті елі тақиқаттанда, сұй елатқа үлкен бір қызмет қылап, азамат болғайсан бала. Құрметлі мемалар, мен осы жерде бүгінгі үлкен шаңырақ, өте нұқылар шаңырағында, міне, Надыр аға менен Клара апамыздың ақылығы, Ерболат пенен Алмагүлдің перзенті, Толысбек баламыздың сүннет тойын әмеңізге ашық деп жария қыламан Салтанат Сарайына қош келіпсіз құрметті тойымыздың мемалары. Енді баланы ортаға алып, бір естелік суретке түсіп бар екен. Ал әкеліп тапсыра берейік. Бір 10 минут уақытты подарка береміз. Юсупбай келін, дайысы ма? Менсиметрі де әкем, мархамат, дайысы. Ал құрметті ағайындар, тойға арнап келген сауға сәлемдер болса, 5 минут, 10 минут уақытты әзір береміз. Бірекей тойымыздың басында кім не ниет қылып әкелген болса, әзір тойдың басында ортаға шығып тапсырсаңыз болады. Одан кейін біз тілек достар ойымыз ауқыларға нәубетті береміз. Әзір 5 минут уақытты подарықты тапсыруға береміз ағайындар. Мына тақтыр орындайды, сертификаттарымызды алып қоя берсеңіз болады. Апаларымыздың тойымыздың Афицент жігіттер тақтыр уанды шығарып қойыңыз. Ой. Білімден.
Ана келемге барам, келемден талды алып. Арнып кеп отырған сауға сәлем болса ағайын, тапсыра берейік. Thank you.
менен алма билдирген алас бүгүн сүмөт болобүгүн жүрүп болсун элдин кызметине жарагандай үлкен азамат жүрүп болсун үлкөн окууларан бирлесо ызы көбөйүп алмагы менен эалдында аман жүрө берсин баарыбыз алматы Yeah.
Let's get started.
Ишоқта жеген маңыз шығасын, ол еміз парағасында қалқын самалық қасырған көлі жәсін.
Ау. Болсын. Ау. Тілді қау болсын. Ау. Баста.